¿Cuál prefieres? ¿Este o este? Solo uno, es un vídeo. Este o este. ¿Cuál? Un móvil. Un móvil. Sí, señor. Sí, señor. Soy la hostia. Al final sí, tenía razón. Tenía razón. Sí, la he dicho. Al final sí que somos la gente. Nos ha tocado y todo, tío. Entra en el móvil, entras. Bueno. Nada mal, ¿eh? Qué bueno. ¿Qué es eso?